Сентябрь 22 — күскү хүн деңнежилгези. Ол чүл дээрге дүн болгаш хүн дурту деңнежип, кыш болгаш чайның дал ортузу бооп турар. Бо хүнде бистиң ада-өгбелеривис чайга четтиргенин илередип база кыш каржы дошкун болбазын дээш бойдустан диленип, чалбарып, чидириг чок, ажып эртери-биле өрү дээрде өгбелерден күчү-күштү дилеп чораан. Ынчангаш бо үени сарыг бүрү үези деп адап, ада-өгбелерже улуг хүндүткел-биле көрнүп, ыдыктап чораан. Өгбелерниң ыдык чаңчылын уламчылап, изээри-биле 81 динмей эзетерикке фестивалын эрттирип чоруур. Бо чылын ийи дугаар Тывага болуп эртер. Аңаа 14 практик, мастерлер кээп, бодунуң билии-биле үлежип, чонга дузаны кадар. Общаюсь с людьми я, потому что организовываю свадьбы, праздники, какие-то другие мероприятия. Дыка хөй чон-биле харылзажып, куда-дой эрттирип чоруур болгаш, оларның хөй кезиинден «Бажың, ажыл-бажың, шылай бердим, кайнаар углаар, кайыын күш алырыл?» дээн хөй-хөй айтырыгларын чылдары-ла дыңнап келген мен, ынчангаш күчү-күштү өгбелеривис кайыын ап чораан деп хая көрнүп, сарыг бүрү ёзулалын чонга чедирер деп бодал кирип келген деп Сайзанак үлешти. Я нашла, куда моего ребенка отправить учиться. И у людей по жизни как бы очень много таких вопросов. Шынап-ла, ада-өгбелеривис каткан бүрү дег аңдарлып, бистен ыраза-даа дазылывыс быжыгып, улам чаа салгалдан салгалче өзүп чоруур бис. Ынчангаш шак бо философчу утка сиңген ёзуну угу-дөзүн сактып, улаштыр чурттаар күчү-күштү алыр үе деп өгбелеривис ынчаар адаан. Бүрү дээрге-ле эрткен төөгүвүсче ээ көрнүп, бистер мындыг чон-дур бис деп минниндириг болуп турар бо фестиваль. Ынчап кээрге бо фестивальдың ийи дугаар хонуунда болза мен бодумнуң «Билиг» деп ному-биле таныштырар мен. Ол номда болза бистиң тыва кижиниң оран-делегейже, амыдырал-чуртталгаже көрүжүн бижип каан. Ында болза Дээр Ада дээрге чүл, Чер Ие дээрге чүл, ада-өгбелер дээрге чүл, төрээн чурт дээрге чүл, төрээн чон дээрге чүл, төрээн дыл дээрге чүл, ооң кырындан бистиң бо чонувустуң бодун кижи кылдыр алдынар үш улуг билии бар. Ол болза сүзүк, ёзу, ужур. Ол үштү ол номда тайылбырлап бижип каан. Сарыг бүрү дүжүп турда, сагыш-сеткил саймаарап, дүвүрелдер оттуру база ында болуп болур. Бо үеде иштики сагыш-сеткилче сагышты салып, өгбелерже көрнүрү чугула. Бо үеде бистиң угувустан ырап турарывысты ону эскерген мен аан. Ынчангаштың бо фестивальдың бир онзагай талазы болза, чүгле чонну, тыва чонну база чаңгыс бөлүкке чыып турар эвес аан. Келген кижи бүрүзү бодунуң угунда, угун база билип, оон мээң эрттирер практикам болза иезинге медитация-биле адазынга медитация, ийи аңгы хүн боор аан. Бир дугаар хүнде иезинге медитация. Ол медитацияны чүге эрттирип турарым дээрге, чамдык сөстерни болза дыка үр чугаалап болур аан. А медитация үезинде кижи боду бодун угаап билип, медитация иштинче кире бергештиң, бодунуң ишти-хөөнүнде чүү чоруп турарын ол кижи эде-херип билип база болур аан. Фестиваль сентябрь 22-ден 25-ке чедир 3 хонук ишти уламчылаар. Аңаа чүгле Тывадан эвес, а өске черлерден база мастерлер кээр. База Тываның улуг хамнары сарыг бүрү ёзулалын эрттирер. Ынчангаш чонну чалап, дүвүредип турар айтырыгларыңарны салып, иштики сагыш-сеткилин шинчилеп, сонуургап кээрин фестивальдың эрттирикчилери кыйгырып турар. Долума Чирчинчеп, Марат Энмеккей, 108 дугаар канал.